نورت نرت نت ن اتش At least Gargarensis has made his path clear. This is the pass we seek. Beyond is Midgard. I hope it is warmer in Midgard. The north is full of tangled things, and texts, and aching eyes. And dead is all the innocence of anger and surprise. The Avalanche has scattered our men. Our first task is to reunite our forces. We will need all the help we can muster to get through this pass alive. This pass is full of wolves. We must be careful. They mostly come out at night. Sat. Okay. Jeg vil. Etimos. Skip something. Já? Tilbúin. Satt. Prosecce. Ulume. Hver þar? Já. How many fucking heroes Skip. Do I have? Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipa. Já, samþykkt. Leigesto. Satt. Ég vil. Hver þar? Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Hver þar? Já. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin, samþykkt. Skipan. Hver þar? Tilbúin, já. Ég vil. Tilbúin, satt. Skipan, já. Ég vil. Samþykkt. Skipan? Ég vil, samþykkt. Hver þar? Ég vil. Já? Samþykkt. Hver þar? Til, já, ég vil. Já. Tilbúin. Grjótsveit. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Ja. Skipan. Skipan. Okay, okay, so they are... Já. Working differently. Okay. Já. Skipan. Hver þar? Já. Skipan? Temples like this one are the source of the beasts in this pass. We must destroy them all. Skipan, ég vil. Já, satt, ég vil, satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt.
Hver þar? Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. In which? Skýr samþykkt. Satt. What manner of beasts are these? Einherja, the souls of the greatest warriors. We are doomed. Til orrusslag. Ja, skip. Til fyrir það, satt. Já. Satt. Atrás. Til orustu slag. Já. Satt. Atrás. Ég vil. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Til orðu slag. Já. Fer til orustu slag. Já. Til slag. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipa? Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skipa. Já. Hver það satt? Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skip hann. Hver þar?
Skipan? Satt. Skipan? Já, satt. Já, samþykkt. Já. Satt. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Hver þar? Ég vil. Fyrst skip, já. Samþykkt. Ég vil. Samt já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Fyrst skipa. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, skipa, satt. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Atrás. Tilbúin? Já. Satt. Hver þar? Satt. Skip til orrustuslag. Ég vil. Já, satt. Samt. Já. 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 Hver satt? Já. Tilbúin. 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 Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Tilbú. Ég vil. Samþykkt. Skip. Satt. Já.
Satt. Samþykkt, já. Já, hver er það? Já. Satt. Tilbúin? Tilbúin. Ég vil. Já, hver er það? Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Atrás. Satt. Já. Hver er það? Atrás. Já. Ég vil. Ég vil. Satt. Skip something. Skip sam satt. Ég satt. Já, satt. Til orðustu slag. Hver er það? Já. Tilbúin til orustu slag. Sami, já. Skip, ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Satt. Til skipa, ég vil. Satt. Ég vil. Til orustu slag. Já. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Já. Atrás. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég fer er þar. Samþykkt. Skip hann. Satt. Til, já. Til orustu slag. Ég vil. Já. Til orustu slag. Já. Já.
er ég við. Skipan. Atrás. Hver er það? Til orustuslag. Skipan. Já. Til hver er það? Samþykkt. Skip, já. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Atrás. Já, satt, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Satt, ég vil, samþykkt. Já. Atrás. Til skipa. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan? Ég vil. Já. Satt. Skipan? Samþykkt. Til já. Leje. Volume. Inajerek. Tayu. Yuya. Skip, yao. Fish skip. Something. Já. Já, hver er þar? Skip, satt. Thank you.
Yep. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Til skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Satt. Til hver er þar samþykkt? Satt. Já. Já. Satt. Something. Já. Satt. Samþykkt, já. Ég vil. Já. Satt. Til hver er það? Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Atrás. Já. Til orustu slag. Ég vil. Já. Samþykkt. Of course I'm victorious. I am the Nordic. Vikings never lose. We'll have to find another way through. We are being watched. Where? Wait here. I'm gonna go and spread my legs and they will forgive us.